Alo, merhabalar. Ben bir kaza geçirdim de aracımın kaputunda bir göçük oluştu. Google'dan baktığımda da Sonax Çankaya göçüğü boyasız olarak tamir edebileceğini söylüyor. O nedenle aramıştım. Bununla işlemle ilgili bir fiyat alabilir miyim? Ha, gerçekten mi? Çok uygunmuş. Hemen geliyorum. Müsaitseniz hemen geliyorum. Tam zamanında geldiniz. 30 Nisan'a kadar %50 kampanyamız var. Boyasız bir şekilde göçünüzü düzeltir, aracınızı ilk günkü gibi size teslim ederiz.